I know say for Nigeria you go see house duplex. I no know say hotel dey make na duplex. I just feel say na just one one room hotel, or even if na presidential suite, e go just big. But this one na duplex. Up get dining. No be apartment o, hotel, 5-star hotel. Up get dining, down get dining, dining set, wardrobe, bed dey up, bed dey down, king size bed for up and down. As I just enter, I say, oh, dem try o. This one pass 5-star. If na Nigeria this kind place dey, dem go say na 7-star. But for here, oyibo put am say na 5-star. Me, I go grade am pass 5-star sef, because dem really try. Get big big dining for up, big dining for down. All right, yo. So, my darling people, I think we don stay here for long. Then next week we continue our gist. Normally, na every Fridays na I dey do this topic. Talk about Kerewa. People go call in. If to say we start on time, like maybe we start 9 o'clock, people dey call in. I dey invite some, you know, I dey invite some people. So many times na women, we dey invite some guest speakers. People wey go come dey talk, people wey dem dey very, dem na experts, dem good for Kerewa topic. Dem go come talk, you know. E try o, but e no try. E try, but e no try. Your guy dey shame. Maybe wetin? Maybe e us married. I no understand wetin e dey write. Eh? Who try? No be everybody dey like camera now. And me now, as far as I'm concerned, I no fit put any of my man say this na my man, come put am for media o. I be media person, but my relationship no be loud thing. I dey like to hide my head. I no dey do all this, no. I be media person, but I no dey, I like to hide my head, you know. I no dey carry my matter come media. I go only dey talk, you know, just talk. Okay, but no be say come dey show this boyfriend for media or this, that. Nah. Even when I dey with my ex, you see say I no dey show am, like, I go just say na just na cruise you dey catch. I no dey really, nah, I no dey like am. We come, you no understand? We come party. So wetin you expect? We come party. He no dey live here now. Me, I no dey live here. He no dey live here. So if we come here, where we go stay? Abi we go go inconvenience the people make we go visit, come say make dem give us one room? As big guy wey him be, we rent nice place, very nice place. Even for Austria, I never see nice place like this. Nice place then, why not? Me, I no dey live here, he no dey live here, so our house no dey here. We just come here for fun. We come party. So wetin you expect? You understand now? You got it? If you don't got it, forget about it. You got the point now. Abeg, I wan sleep. I wan sleep o. I go fetch water. For person wey dey find, make I stand up. I don stand up now. You don see me? He say, "Stand up, let us see." Now I don stand up. You got a point now. For people wey dey find, make I stand up. But the good thing be say you cannot see my nyash. The nyash is covered. I cover my nyash with the blood of Jesus. Eh? You can only see my leg. But the nyash is covered with the blood of Jesus. I cover my nyash, my kpekus with the blood of Jesus. Oh my God. I cover my nyash with the blood of Jesus. You cannot see the nyash. You cannot see kpekus. The kpekus and the nyash is covered with the blood of Jesus, or special blood. Now I take cover am. Like.